اللي كنتي اول مرة كتشوفني، هاد la chaîne مديوره particulièrement aux étudiants économistes qui veulent exceller dans leurs études. ندوي على study tips، productivity tips، j'enseigne la comptabilité approfondie، les matières de finance، audit. كندوي على les grandes écoles et les différentes carrières qu'on peut opter comme étant des économistes. الا بغيتي plus de vidéos de moi، abonne-toi في la chaîne et n'oublie pas d'activer la clochette. My love. مرحبا ب les préparationnaires SQE. اليوم في dans cette vidéo نحاول نجاوب على vos questions fréquentes en ce qui concerne le concours SQE. Donc اول question كتسول بزاف هي وقتاش كيبدا الدفيع، شنو خاصك تعرف وقتاش كيبدا الدفيع وقتاش كيدوز le concours. Donc الدفيع كيبدا في le mois 4، في البداية ديال le mois 4، deuxième semaine بحال هكا، وال concours كيدوز في la fin du mois 5. تاني question en ce qui concerne les étudiants de l'enseignement supérieur، واش كيشوفوا les mentions de chaque semestre ولا كيشوفوا la moyenne ديال les trois premiers semestres؟ Donc اول حاجة هي هما ما كيشوفوش les deux années كاملين، كيشوفوا غير S1، S2، S3. ثاني حاجة كيشوفوا la moyenne ديالهم كدير S1 plus S2 plus S3 على 3، هذيك la moyenne هي اللي كيشوفوا. C'est بالنسبة ل ENCG راه كان داك العام، بالنسبة ل ENCG و la fac، بالنسبة للعام اللي فات فراه كان 12، وبالنسبة ل EST راه كانت شي. La troisième question، واش le fait انني دوزت rattrapage ولا compensé شي matière va affecter ma présélection dans le concours؟ Donc la réponse est non. ما كيهمش واش دوزتي rattrapage، واش compensé تي شي matière، المهم هو انه عندك ديك la note اللي فايته le seuil باش انك تقدر دوز ال concours. Quelles sont les questions de présélection dans ce concours وشنو هو le seuil؟ Donc les conditions de présélection كيف ما قلت لكم هو انه كيخص الا بغيتي دوز من bac plus 2 فراه كيشوفوا لك la moyenne ديال les 3 premiers semestres، خاصها تكون فايته le seuil. Le seuil هو اللي قلت لكم 12 بالنسبة لصحاب la fac و l'ENCG، 13 بالنسبة لصحاب l'EST، وخاص l'âge يكون اقل من 23 عام. هادو هما les conditions de présélection. Cinquième question، واش كاين l'internat في SQE؟ كاين l'internat في SQE Casablanca ولكن ما كايناش في SQE Rabat. Sixième question، اشنو كيتحط exactement في le concours؟ Donc بالنسبة لصحاب l'enseignement supérieur، à savoir l'ENCG، la fac، BTS، EST و les écoles privées، فراه شنو كيتحط exactement؟ كيتحط ثلاثة les dossiers. اول dossier هو ال dossier de techniques quantitatives de gestion، فيه comptabilité générale، compta analytique، choix d'investissement، management، marketing، GRH و informatique. Après عندك ال dossier الثاني هو ال dossier ديال l'économie، فيه كلشي l'économie كاملة، que ce soit من l'introduction l'économie، la macroéconomie، la microéconomie، monétaire et financière، finances publiques، problèmes économiques et sociaux، يعني tout ce qui concerne l'économie كاين dans ce dossier. اللي هو كيف ما عارفين باقي كيتحط داك المشكل ديال ما كاينش لي ما عارفينش exactement les leçons اللي كيتحطوا dans ce concours. بزاف الناس كيدوزو le concours كيلقاو تحطوا بزاف د الحوايج اللي عمرهم ما قراوهم، وهذا كيخلق اكبر مشكل. داكشي علاش حنايا تجمعنا حنايا انا و 10 les profs باش اننا قادينا واحد ال dossier SQE préparation SQE 2020 complet. هاد le dossier فيه اكثر من 60 documents de la préparation de toutes les matières ديال l'écrit ou tout ce qui concerne l'oral، ou ainsi que فيه les annales من 2009 حتى 2019 avec leur corrigé. عندنا un groupe WhatsApp Prépa SQE 2020. Ce groupe est exclusif. Le premier groupe WhatsApp Prépa SQE 2020 est complet et donc clos. Lancement du deuxième groupe SQE 2020. Les groupes de l'enseignement supérieur, on a intérêt à faire attention ديال بصح l'épreuve de l'économie, especially أنه كيتحط فيها une petite dissertation qui demande de prérequis en ce qui concerne l'actualité nationale du Maroc. Et donc la première tâche que je vais vous assigner est qu'on va prendre chaque semaine un sujet d'actualité et chacun va préparer ce sujet راسو et on va faire un petit débat de 4 heures autour de ce sujet en respectant certaines règles. La première règle, tous les membres doivent être présents lors du commencement du débat. نديرو غالبا dimanche à 7 heures du soir et va durer 4 heures. La deuxième règle, tous les membres doivent très bien préparer le sujet. Et si quelqu'un s'absente ou ne prépare pas bien le sujet, il va être immédiatement banni. Mais on a un objectif, on est là pour l'atteindre. Comme ça نطلعوا ال niveau en français، نطلعوا ال niveau en ce qui concerne l'analyse، ونتعلموا بزاف en ce qui concerne l'actualité économique، ويكون عندنا le plus grand avantage concurrentiel en ce qui concerne l'épreuve écrite et orale. All you gotta do باش تدخل ال groupe WhatsApp exclusif prépa SQE 2020، تدخل عندي الانستغرام ودوي معايا. Je suis le plus actif sur mon Instagram. والله يجيب التوفيق، no excuses، ما كاين غير الخدمه. L'autre question، قال لك واش داروا des changements على les concours في ces dernières années؟ Donc في les dernières années، ال concours قبل 2017 كانوا les épreuves communes، كان كلشي، يعني que ce soit CPGE، AFAQ، EST، ENCG، ما جيتي كدوز le même concours. كاين فيه ال maths وبزاف des matières اخرين اللي كاينين des gens اللي قارينهم، كاين des gens اللي لا. ولكن vu que يعني chaque institut، chaque école، chaque lycée كيقراو فيه certaines matières على حساب la filière. Voilà، l'ISCAE يعني من 2017 بدلات la politique، ولا كل بوع filière تحط لها concours ديال راسها و les épreuves spécifiques، et c'est pour cela qu'on a préparé pour chaque filière le dossier convenable. قادينا dossier ديال صحاب l'enseignement supérieur، un dossier صحاب l'ECT، صحاب l'ECS، يعني كل filière قادينا لها ال dossier. La question الاخرى، علاش نركز dans ma préparation au concours écrit؟ Donc علاش تركز هنايا، ça dépend de tes points forts et de tes points faibles. خاصك كاع les matières غادي تبريباريهم، ولكن دابا مع بزاف يعني منكم دويت معاهم individuellement، كيقول لك مثلا انا راه عندي مع ال compta، و يعني كيقول لي راه je sais que انت كتقول لينا خصنا نركزوا على ال compta بزاف حيت على le plus de points في le concours écrit ديال l'ISCAE، mais انا déjà عندي un compta، شنو خصني نخدم؟ Donc انا داكشي علاش قلت لك كل واحد ويعني كيشوف les points forts، les points faibles ديالو، وكيدير une liste par classe de priorité، يعني على حساب les matières اللي باقي ما خادمهمش مزيان، وكتبدا خدام عليهم pas à pas تا يعني تا كتولي تخرج les épreuves analyse que كتولي تخرجهم يعني facilement. من الاحسن الانسان يبدا la préparation من دابا. كيفاش نبريباري l'anglais pour l'ISCAE؟ Donc en ce qui concerne l'anglais، l'anglais كاين في l'épreuve écrite و في l'épreuve orale. En ce qui concerne l'épreuve écrite، فراه خاصك l'anglais، خاصك تخدم les annales، et c'est pour ça حنايا وجدنا لكم les annales، وجدنا لكم corrigé ديالهم، خاصك تخدمهم. En même temps شوف الفيديو ديالي اللي دويت فيه على les annales، على l'épreuve écrite anglais، حيتاش لقيت des sites اللي كيتخادو منهم les essais ديال l'ISCAE، يعني en ce qui concerne ال business English، حيتاش هي كتحط بحال ال business English، بحال الدبلوم ديال ال TOEIC، Test of English for International Communication، وهادشي كامل دويت عليه في الفيديو ديال SQE. واش le nombre d'années d'obtention du DEUG est pris en considération؟ Donc الا كنتي يلاه عندك ال DEUG، يلاه خدتيه، راه كيشوفوا لك غير 3 premiers semestres. الا كنتي déjà واخدو، راه كيشوفوا لك les 4 premiers semestres. Le nombre d'années d'obtention du DEUG n'est pas pris en considération. خاص غير تكون عندك le seuil وصافي. شنو هما les conseils اللي تعطينا en ce qui concerne ال mindset ديال ال concours؟ Donc كيف ما دويت لكم في الفيديو ديال les changements qu'a vécu le concours ISCAE en 2019 و 2018، فراه خاصك تجاوب بعدا، كتجاوب على ال management و GRH وال marketing وال informatique هما الاولين، حيتاش les points اللي عليهم ماشي QCM système canadien، donc اي point خدتي على point مربوح. اما l'épreuve كدير فيهم ساعه، حيتاش l'épreuve ديال TQG فيها 3 سوايع، كدوز après l'épreuve ديال compta اللي غادي تخلي ليها 2 heures، واللي خصك تركز فيها مزيان وتجاوب juste على les points اللي عارف. واخا تجاوب غير على 5 من اصل 20، راه c'est très suffisant باش انك تهز بال concours، حيتاش l'épreuve كتكون شويه قاصحه، و اهم حاجه هي تجاوب على داكشي اللي عارف، حيتاش لا الا بديتي كتجاوب على داكشي اللي ما عارفش، فراه كتكون كتهبط راسك، كتهبط les points ديالك بزاف، و كيقدر un point، راك محتاج un point اكثر من اللي تقدر تخيل، حيتاش un point يقدر يكون هو اللي يدير الفرق ما بينك وما بين اخر واحد تهز. في la liste ديال le fait ديال انه عندنا les examens مع ال concours في نفس la période كيعكزنا بزاف وكيخلينا، يعني كيعكزنا بزاف وكيفشلنا كاع حتى في la préparation. هاد ال plan ديال انه غادي دوزو les concours مع l'examen خاصكم تشوفو comme étant un point fort et non pas un point faible. علاش؟ حيت هاد le point غادي يخلي بزاف الناس يفكروا ي abandonner و la préparation ويخليو لك المجال فين انت ت préparer على خاطرك من دابا ودوز concours وتشيب، يعني غادا تنقص عليك la concurrence. ديما شوفها comme étant un point positif et non pas un point négatif. الا بديتي la préparation من دابا غادي يكون عندك le plus grand avantage وغادي تقدر ت préparer les examens ديالك على خاطرك حتى الاخر وتجيب ال concours SQE و en même temps ت valider les matières ديالك وتدخل l'ISCAE ان شاء الله. Peace out.